Ako, avarsai kelong ako, lasi klem nangpo. Avarsai kelong ako klem rong pen ke mo, nangli methang thekthe sita mo komat mi nangpangrum pipo laso, amo ketok kangpo jo pu laso longlo ke hadak ador kedo anu longlo bi. Lasi aphrang nelitum labangso akhei ke koson son un-e ha ahum ahut, ahum ahut atum ke man atum nangchini nangkehulu, hala man ahut ilitum aphan nangkechini katumo tumi ta ladak alun atomo along akesar sar atum along non mata dolang bon. Lasi hala man atum kethu kangpupo ahut non an bom adon ta laso abang hako kechethang. Oja ri pen ro, thurjo be thurjo. Iren di thuno, sum phalang erjo, thurjo be thurjo pu laso man atum chini ahut alun alam si. Halahai kopi apotsi lason kipulo, pulote, tata, non amata ekdom sok sok phru pason do ladak. Athema ajirpi atum aphan kechingthur lang kechingthur ta un-edetlo, alangli abangke kajolo ha longhong phak longhong chepakurang tu. Hala phak longhong chepakurang tu sita ladak api apo ajirpi atum aphan si ading kedo. Hala achithok lek i-u titi kepojo lang. Achithok lek along kethukang api ta hala nangcharjolo. Halahai atomo ke langdam longte ekdom hini lemhur asam. Anke hala kethukang atum ke kar ta laso phak longhong along nopak pen pu thengkang klok klok nangpu. Anke halaso harlibak ason nangte la karlo. Sita hala aphan ke arnam ke boksai le kinelo amat dokoklo amat alam vang itu thanang koklo. Madhur thengle lo lagi. Sita hala kephovek abang. Lahai alam along ke non ta kesar sar atum rong rong arong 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 kedokok tang tahai lasi. Pangrum sar nangtum apor kedokok. Lamu ke lahai ta mithudepo. Lasi neli ta nelipo kesi chor tuderpo nelipo si amen ta kopi amen ma lake jopu. Kevang hudunlo. Amen ta kene si chaki amen ta. Ake alam ke Karbi alam bali ke. Alam ta non neli pudepo. Khung khung leng, phung phung leng, phara chi, phara kong, kendai ma, kendai pha. Kopi si lo ke, pi alam lo. Neli lo verlo. Alam ke chiniji pu aphan chor ju tahai he. Lake nang mo thilo te chinipo kok ke ma. Kopi lo ne. Konat along tong along tong ne, apong tong ne, ahum tong along ne, mane kosari along ne, lahai non neli langbomlo ke kachingli alam abang sita thenglo de. Dolo ta konat pen kevang. Lason son. Lasi Dimasa ne. Latum pada arjulo ta nephan nangthan si lason alam ke netum along ave ti puno ko ma. Ante latum along kali bole jo. Lason dokok titi. Halahai anta non ilitum atok angno pangrum rai, kitap akar hedi, asa bagan ta me hita adorkar dokok hai mo ni. Lasi, halaso ahut ron maya husita bang akai ilitum ke recho ave kithi ave halaso ahut ke kangsang sa kave si bang along si kedodun apotsi kithi, kithi, kithi. Lason an si kedo amatsi. Hala ahom atum ta itum Karbi alam ta nangchinidunde titi. Karbi alam chinide pima pima. Titi Karbi ta hala non sa si pinthokponde. Lason do. Lasi halaso ahut Karbi ta. Phelang arpong ma. Mante inghet akimu ma ko pu. Lake, ini thak lang pulote thang a-meaning ta kalidet bo. Phelang arpong ma, inghet akimu ma. Hala inghet akimu ma pulote ke, inghet akimu ko pulote ke, ili keningje alam bang arjun thekthe apot ajat ta itum ai mele tu. Pu karju nang, pu karju nang latum aphan dak te to nang ko ta sing lo. Ko phelang arpong. Pulote halatum arjun thek-e itum alam. Lapusi halaso ahut ron maya ahut kechethan alam. Halahai ta itum mani ni dolang te latum pangrum tha lahai ta. Pu kethe ta ilitum hako ko ke ron maya ta ke puri tang ajo thai ta itum ni ke. Hala ke phere ke bi ke ahut. kekap nang ahut. Halaso ahut ante la man aron ahut ante lapu-an si kipu, oso chipupon ke rok kakolon ke samphat ari kang kedo mati di samphat ingnepik. Oso chithok pu, burung lok amat hala burung kan mal oso chithok ke bung kelon ta pua abang si chipupon rok pu jel ke. Ha kesang dam kila kesang dam ahut ke oso abang aphu ke. Lake man aron ahut itum kepho. Nong nong pen samphat ke anong mejo ari kang na kidi. La samphat ari kang ke ne ta ne u. Ekdom lapu iron ta ekdom pona ka kidi. Laso ari kang si oso aphan kachithok vurdunlo. Amatsi kekap amatsi ke hala kekap ajur. Amatsi ke achithok vur. La-an ta kepho nang. Lasi halahai atomo ta kethan lote itum komjuri asonsi chepaklang nang he do. Kepho ahok kali kelang seta asonsi nangklang nangklang. Lasi don atum Longkramsar alam chethan chethan ma hala an le he lo. Halahai abang ke mo pile ako chingvai thulo nang chethan thulo nang chimum thulo nang. Nelitum ta kethek-o kere-o pule nangtum along ke loi kaprek kali, nanglitum along bidi sore nangchon ponbom si nelitum la along along lammet amei punoi, KSA along punoi, la KCS along punoi, KYF, lahai along neli ta along kan beta itu dulu kota si. Kethek alam ke alipinlo. Kechepangrum, kethek atum aphan kepangrum. Laso aphan si nelitum ke kelang tot ma along along ta lahai keklem chot. Lasi Longkramsar alamu abang ke neli pading uilo, non aphi ason son dolang apotsi neli kaningje dia mata mo apor itang bomte nelitum chethan nang, la ansosi nelitum chingvaiji ta do-oji lang. Lasi neli apor itang lote lasi nelitum chethan thuplir lonang ansosi non do la sar atum ta pini lam atum ta ani dolang, aja dolang, lana ta neli penang an apor phelang neli lo, lasi neliphan diya lo, diya nangpangsi neli lam seta laphansi kangtung lo, kardom. Choro-ik parlo, maiphu barim Sar Singkro, karitang Longkramsar, kai lamu nangthan, ining chibilo, ba alangli kai keduk kesung pen ha, amek kechi an, kiti ma choklem lang nangthan apot. Longkam Teron komat ma, aningkanvang pisi ilitum alangphan chikimo nangver ma, lahai alam ilitum aphan nangthan apot, ning arong parlo. Lasi nangtum kachetong si ilitum, ahin ahin pen kevang, Aru Amei, Karbi Lammet Amei, kethe kethe atum, ilitum ajai mek ateng pen non dam-ik lonang, non abang ke hirjir kachepate. So hirjir along arjudun lonang, komane abang ke ning arong chen ahirjir adi, mane abang ke pining tak dah tahai. Mane ahirjir abang ke ong komanang jawir ason dah tahai mane. Mane abang ke aning isu tam yang bisa. Tahai mane abang ke ye pun sisi ko. Kasi arjudun prong nang, kalau tu labangso ahirjir, yume, yuno, kethak ni, kelang ni, kangsai ni, kangkrung ni. Yo alanglitum abang kethom amen do. Ate alanglitum aphan ta puhui pakpak pen puhu dolang pen te la kangkrung kangchap. Tuni atum aphan nombor isi abang Ramsing Terang, lake Dunmai pu, Longri Amei. Puhu dolang Terang, Ramsing Terang sar aphan ta. Anam hirjir, ilitum arjok por hirjir along. Kangkrung ni kangchap ni, abang pu ilo. Lasi puhu dolang te van ilo. Ramsing Terang sar, pu an van ilo. Lapen pu, alang ilong cherang ni Bura Timung, rap sai hem chunbang. Longri Amei. Ramsing Terang, hello. Dunmai pu, Longri Amei. Alang ilong cherang ni Bura Timung, rap sai hem chunbang. Bura Timung. Tangte, Sangpi Homsira Tokbipi. Nimani atum pen alangliphan ta klembangpi la longri amei along lo. Alang ta dak an ma alangliphan ta Karbi apo pen. Karbi aphan chunung pen. Pen tirikam amei ahin pen la takok, takok kilo so de bepar po. Hala Bura Timung atum la. Tangte ko la Bura Timung alar. Biren Tokbi sir aphansi. Kangsai ni aphansi. Alangliphan ta puhoi pa. Ala kangsai dun abang, elong vet dun. Ang boy. Oh, da. La thengno kangsi mei bon. Oh, da. Tangte dak pen amen. Oh. To tangte ilitum Karbi Longri bang 16 ahirbang si chepate jo. Alangtum ahirbang. Ahirjir. To an kijume ine mate koson ine ilitum arjulong longpo. Thengpi thengphrang aphan pajirmi atum ta tai, inglong arlok langsun langjeng kepajirmi atum ta tai, mane monit inut akai aphan kepajirmi atum ta tai.